กท่านนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคนะครับจากทำเนียบรัฐบาลประจำวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 นะครับย้อนไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้รับชมนะครับเรื่องของการแถลงข่าวเกี่ยวข้องกับวัคซีนแอสตราเซเนกาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงของการแถลงสบคท่านผู้ช่วยโฆษกอาจจะได้มีการเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งประเด็นสำคัญจากสบคและสถานการณ์ประจำวันนะครับเริ่มต้นการแถลงข่าวช่วงแรกวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลนะครับผู้ช่วยโฆษกสบคเรียนเชิญคุณหมอบุ๋มครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะดิฉันแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลรายงานตัวในฐานะผู้ช่วยโฆษกสบคค่ะในวันนี้เราจะมาที่สถานการณ์ของโควิด -19 กันก่อนนะคะโดยลำดับแรกค่ะก็จะเป็นการรายงานสถานการณ์ของโควิด -19 ทั่วโลกนะคะในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั่วโลกมีจำนวนทั้งสิ้น119ล้านรายค่ะโดยจะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 477,000 รายและในวันนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 9,626 คนนะคะรวมเสียชีวิตสะสมทั่วโลกมากกว่า 2,640,000 คนค่ะโดย5อันดับแรกนะคะของประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาอินเดียบราซิลรัสเซียและสหราชอาณาจักรค่ะมาที่สถานการณ์โควิด -19 ในฝั่งเอเชียนะคะจะเห็นได้ว่าประเทศอินเดียนะคะในอันดับ2ของโลกค่ะยังคงมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดของฝั่งเอเชียนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ค่ะต่อวันนะคะมีจำนวนที่ลดลงค่อนข้างชัดเจนนะคะอย่างในวันนี้ค่ะก็มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 21,566 รายซึ่งลดลงอย่างมากนะคะเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าค่ะโดยประเทศไทยนะคะอยู่ในอันดับที่116ของโลกค่ะมาที่สถานการณ์ของโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ของเรามีจำนวนทั้งสิ้น81รายนะคะโดยแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ67รายและเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ14รายค่ะทำให้ประเทศไทยนะคะมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้น 26,679 รายและในวันนี้ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะคงที่อยู่ที่85คนค่ะและถ้ามาดูที่สถานการณ์โควิด -19 ในระลอกใหม่นะคะซึ่งนับตั้งแต่วันที่15ธันวาคมที่ผ่านมานะคะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้81รายค่ะแบ่งเป็นการตรวจพบจากระบบเฝ้าระวัง30รายนะคะแล้วก็เป็นการตรวจพบจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน37รายและพบในคนไทยและชาวต่างชาตินะคะที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้11รายและอีก3รายนะคะเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศผ่านทางช่องทางธรรมชาติค่ะทำให้วันนี้นะคะผู้ป่วยยืนยันสะสมในระลอกใหม่นะคะมีจำนวนทั้งสิ้น 22,442 รายค่ะในสไลด์ถัดไปนะคะจะแบ่งเป็นคอลัมน์ค่ะจะเห็นได้ว่าอันนี้จะแบ่งเป็นจังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆนะคะจังหวัดสมุทรสาครค่ะในวันนี้ค่ะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่35รายกรุงเทพมหานครนะคะมี5รายค่ะและจังหวัดอื่นๆในวันนี้นะคะก็มีอยู่ที่27รายค่ะในกราฟนี้นะคะจะเห็นได้ว่าค่ะทางด้านขวาของกราฟนะคะซึ่งเป็นกราฟที่แสดงจำนวนผู้ป่วยนะคะที่ตรวจพบถ้าเป็นกราฟแท่งสีเหลืองด้านหลังนะคะก็คือตรวจพบจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนส่วนเส้นกราฟสีแดงนะคะก็จะเป็นการตรวจพบจากระบบเฝ้าระวังค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะทั้ง2ส่วนค่ะมีทางด้านขวานะคะมีเส้นกราฟที่ลดลงค่อนข้างชัดเจนนะคะหลังจากที่มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชนจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะอย่างค่อนข้างเข้มข้นนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงค่อนข้างชัดเจนค่ะรายละเอียดของผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้นะคะกลุ่มที่1นะคะเป็นการติดเชื้อภายในประเทศค่ะก็วันนี้นะคะพบว่ามีรายงานจากกรุงเทพมหานคร5รายปทุมธานี7รายเพชรบุรี2รายตาก2รายและสมุทรสาคร14รายค่ะโดยเป็นสัญชาติไทย1รายและเมียนมา13รายในกลุ่มที่2นะคะจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนค่ะวันนี้มีรายงานจากจังหวัดตากนะคะ3รายปทุมธานี13รายและสมุทรสาคร21รายค่ะ
สำหรับการติดเชื้อสำหรับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะและเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้นะคะวันนี้ค่ะพบว่ามีคนไทยและชาวต่างชาตินะคะที่เดินทางกลับมาจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์2 รายสหราชอาณาจักร2 รายและเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์คาซัคสถานสหรัฐอเมริกาเบลเยียมฟินแลนด์และฟิลิปปินส์ประเทศละ1 รายค่ะอีก3 รายนะคะเดินทางมาจากเมียนมาค่ะผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะคะทั้ง3 รายนี้ค่ะเป็นสัญชาติเมียนมานะคะแล้วก็เดินทางเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติหลังจากตรวจพบนะคะโดยไม่มีอาการค่ะก็ได้เข้าพักรับการรักษานะคะที่โรงพยาบาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะและในสกอร์บอร์ดนะคะจะเห็นได้ว่าค่ะทางด้านขวามือนะคะในวันที่12 มีนาคมนะคะก็คือวันนี้ค่ะพบว่ามีรายงานจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ35 รายกรุงเทพมหานคร5 รายปทุมธานี20 รายตาก5 รายและเพชรบุรี2 รายค่ะนอกนั้นนะคะในสกอร์บอร์ดลำดับถัดไปค่ะก็จะเห็นได้ว่าเป็นขีดทั้งหมดเลยนะคะก็คือไม่พบผู้ติดเชื้อค่ะในช่วงวันนี้นะคะแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับแผนที่ประเทศไทยนะคะในวันที่7-12 มีนาคมค่ะก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อยังมีอยู่ทั้งสิ้น12 จังหวัดค่ะแล้วในวันนี้นะคะก็มีประเด็นเพิ่มเติมค่ะจากที่มีข่าวนะคะในเรื่องของประเทศเดนมาร์กนะคะที่สั่งระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะหลังจากที่มีรายงานว่าทำให้เกิดภาวะริ่มเลือดอุดตันค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขเดนมาร์กนะคะเปิดเผยว่าเดนมาร์กจะระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาออกไปก่อนนะคะเป็นระยะเวลา14 วันค่ะขณะที่รอผลการตรวจสอบรายงานนะคะที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากนี้ค่ะอีก6 ชาติในยุโรปก็ได้มีการสั่งระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเช่นเดียวกันค่ะทางด้านสำนักงานยาแห่งยุโรปนะคะหรือว่า EMA ค่ะเปิดเผยว่ามีรายงานผู้มีอาการริ่มเลือดอุดตันนะคะจำนวนทั้งสิ้น22 รายจากจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งสิ้น3 ล้านรายค่ะซึ่งมีรายงานในวันที่9 มีนาคมที่ผ่านมาจากที่เป็นข่าวนี้นะคะทางคณะกรรมการวัคซีนของประเทศไทยค่ะได้พิจารณาแล้วว่าเนื่องจากในขณะนี้นะคะประเทศไทยมีสถานการณ์การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่สามารถควบคุมได้นะคะแล้วก็เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะก็จึงมีการระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาก็คือเลื่อนออกไปก่อนนะคะโดยในเช้าวันนี้ค่ะก็ได้มีการเลื่อนการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งได้มีกำหนดการเดิมที่จะฉีดในเช้าวันนี้ค่ะก็ได้มีการเลื่อนออกไปก่อนนะคะแล้วก็ได้มีการแถลงข่าวแล้วนะคะเมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยท่านปลัดสาธารณสุขและทีมงานอาจารย์แพทย์ค่ะที่ดูแลในเรื่องของการฉีดวัคซีนแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็อยากให้พี่น้องประชาชนค่ะติดตามข่าวจากทางสบคแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะคะในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะเข้ามานะคะว่าจะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์อย่างไรเราจะเล่นน้ำสงกรานต์ได้หรือไม่นะคะในวันพุธหน้านี้ค่ะก็คือวันที่17 มีนาคมนะคะจะมีการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจค่ะซึ่งก็จะมีการประชุมในเรื่องของการหาแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการจัดเทศกาลสงกรานต์ค่ะแล้วก็หลังจากประชุมในวันที่17ก็คือวันพุธนะคะก็จะได้มีการเสนอกับที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันที่19 มีนาคมก็คือวันศุกร์หน้าค่ะอย่างไรก็ตามก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวจากทางสบคอีกครั้งหนึ่งค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวของเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ทั้งหมดในวันนี้นะคะในวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลนะครับสักครู่ท่านผู้ช่วยโฆษกก็ได้เน้นย้ำนะครับเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกาแม้ว่าจริงๆอาจารย์หมอได้แถลงไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับว่าแบตหรือว่าล็อตที่นำเข้ามาใช้ในประเทศไทยนั้นจะเป็นคนละส่วนนะครับโรงงานผลิตเนี่ยคนละส่วนกับที่เกิดปัญหาขึ้นในทางด้านของยุโรปนะครับในส่วนยุโรปเนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตในยุโรปแต่ว่าในไทยเป็นวัคซีนที่ผลิตในเอเชียนะแต่ว่าจากอาการพึงประสงค์ซึ่งเป็นข้อมูลที่เพิ่งออกมาเนี่ยทำให้ทางการแพทย์นั้นจำเป็นต้องมีการชะลอเพื่อจะสืบค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นก่อนเพื่อให้มั่นใจครับว่าวัคซีนทุกโดสทุกเข็มที่ฉีดลงไปบนแขนคนไทยนั้นมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแถลงข่าวในภาคภาษาอังกฤษนะครับเพื่อสื่อสารทำความเข้าใจกับชาวต่างชาตินะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านณัฐพานุ นพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเรียนเชิญครับ Good afternoon once again. Today is Friday, the 12th of March 2021, and this is the English language summary of the daily press briefing that we have for you every day. So thank you first to Dr. Pen Papao, Dr. Boom, who gave us the Thai language edition of the summary. Worldwide, at the global level now, we have accumulated number of COVID cases that has now surpassed 119 million, 119 million. Now, in Thailand, of course, we're holding steady, so to speak, with the better numbers, but hopefully those numbers will be staying with all of your cooperation. That's very, very important. Before going into the numbers and some of the observations from the current situation that we had heard in the Thai language edition, which would also end with the issue about the AstraZeneca vaccine. Before that, I'll just give some additional information first, which may be relevant to the English language audience or the foreign business community in Thailand, in Phuket actually. So as we look forward to the opening up of the country and easing the quarantine measures, the Ministry of Foreign Affairs, through the Deputy Director General of Consular Affairs of the Ministry of Foreign Affairs and his team, attended a roundtable discussion in Phuket recently, this past week. This meeting was called the Phuket 1st October, and you see some pictures on there on screen to learn about the market sentiment and talk to foreign business entrepreneurs there. So it was hosted by a consortium of leading Phuket businesses to aim to discuss preparations for the reopening of the island to tourism from the 1st of October 2021. Now, representatives of the Foreign Ministry joined in the discussion with local authorities and listened to the private sector's concerns on the economic impact of COVID and the possible policies that will be put in place to revive Phuket's economy. As you know, Phuket has a very thriving economy and in terms of the tourism industry as well. So some of the key concerns from that meeting and some requests from the private sector, also Thai and foreign private sector in Phuket, include that they would need to seek clarification on the distribution of vaccines for local residents there and business operators in Phuket. Secondly, to expand access to vaccines, allowing private hospitals to access vaccines for distribution so that at least 70% of Phuket's population is vaccinated as soon as possible to build herd immunity. Now, third is to seek clarification on whether vaccinated foreign tourists need to enter the quarantine system or not. Now, all of these issues were taken in. It was very good feedback from the discussion, and they will be discussed in due course by relevant authorities and implemented, and we will continue to keep you updated on the developments from here at the CCSA. So, as you can see, we're going province specific now, including, of course, provinces which are important to the tourism industry and for the economy. So the authorities are going to Phuket and perhaps in due course to other provinces to specifically see what their current needs at this moment in time is, at this point in time when we are receiving vaccines and shifting towards going back to normalcy. Now, going to the general situation, a number of cases that we have for today. We have 81 new confirmed cases for today. The current active cases still being treated remains at 538. So it's been in the 500, more or less, plus minus number for a few days now, which is a good number, hoping that it will be lower than 500 in due course. So you can see on screen there, it's self-explanatory regarding the numbers. Just some observations. So from the 81 new confirmed cases, I'll break that down into 30 plus 37 plus 14, which makes 81 exactly. So 30 cases of that number of 81, 30 cases detected in hospitals and healthcare facilities, majority from Samut Sakhon and also from Pathum Thani and Bangkok, and including Thai nationals, Myanmar nationals, Cambodian, and one Lao national as well in that group.
Now, 37 cases out of 81 are from active case finding today, which the majority are from Samut Sakhon province, followed by Pathum Thani and Tak province. And this number of positive cases from active case finding include nationals from Myanmar, Cambodia, as well aside from Thai nationals. And lastly, 14 cases out of 81 are from overseas, who traveled from overseas and who have been put directly into our state quarantine system. So breaking that down, 30 plus 37 plus 14 into 3 groups of the 81 cases we have for today. So as you can see, the health authorities continue to find new cases of COVID in Samut Sakhon, Pathum Thani, Bangkok, and other parts of the country. Now, overall, the situation remains stable, steady, as I mentioned. On the screen, we'll have coming up for you that between this 9th of February to the 12th of March, now 65 provinces have not reported any cases for at least 1 week. And in addition, there are 10 provinces that have reported cases during the past 3 days. So the potential risk in some provinces still remain. The CCSA daily meeting this morning also had a video conference with the Deputy Governor of Samut Sakhon online conference to follow up on the situation, wherein we were updated on that more than 13,000 people in Samut Sakhon have now been vaccinated, and that the province stands ready to vaccinate locals every day, according to their plan. And they have received 70,000 vaccines, aiming to vaccinate 35,000 people by the end of next week. So those are very good numbers. The numbers are high numbers in terms of the progress of vaccination, which is very, very good, going on very well. The Deputy Governor of Samut Sakhon also sent a letter to the CCSA and Interior Ministry to propose that some areas of the province be revised from the red color zone, which is the highest disease control level, down to orange, and that the disease control measures be relaxed for additional types of business establishments from the 1st of April 2021. So that is a proposal from within Samut Sakhon to categorize certain areas of the province. As you recall earlier, the designation of each province has its own specific details, meaning in one particular province, some districts within those provinces might be at a higher or lower level designation than the other parts of the same province. And they also proposed for some business establishments to have to be relaxed in terms of the control measures. So we'll be considering those proposals from that province. And with regard to the bubble and seal strategy, it was reported in Samut Sakhon that an average of 2 to 3% of workers tested with RT-PCR tests in various factories in Samut Sakhon tested positive. So that's 2 to 3%, and they have been sent to field hospitals. Not a very high number, which is good, actually. The local disease control committee is still awaiting for further details from 2 factories in this. The province has also still active surveillance in place and plans to conduct more than 1,000 active case findings today in particular. The province has vaccinated healthcare workers already and plans to vaccinate people with underlying health conditions and the general public in the province in due course. Just like to reassure you that the Health Ministry strongly recommends that members of the public remain vigilant and continue to observe DMHTT despite the lower numbers and more stable and steadier situation that we have right now. Now, for overall within the country, number of those who have been vaccinated in Thailand, the rollout continues. So as of the 11th of March, yesterday actually, 40,140, 40140, over 40,000 people have been vaccinated since the 28th of February until the 11th of March yesterday. That's our tally. There were no major incidents with major side effects reported among those who were vaccinated, which is good news. There are actually some cases of
unintended reaction towards the vaccines, but not in terms of a serious degree. And health authorities are closely monitoring these inoculations and encouraging everyone that will be inoculated, qualified to be inoculated, to download the MOPROM application to follow up on the possible side effects after the vaccination that may or may not occur. Now, the final issue that I'll be mentioning is about the vaccination from AstraZeneca. Now, there were news reports indicating that a number of countries, including Denmark, Norway, and Iceland, suspended the use of the AstraZeneca COVID-19 vaccine, following reports that a small number of people had developed blood clots after receiving the vaccine. So the Health Ministry of Thailand, Ministry of Public Health of Thailand has called for a meeting discussion this morning, to address the concerns for this issue, and with any result coming out, we will be informing you about that. So we're keeping tab with the current information that we hear around the world about the feedback, the side effects, if any, of any particular brand or any particular vaccine that we have been or are in our plan to be used in Thailand. Now, the Ministry of Public Health has also decided to temporarily suspend the inoculation of AstraZeneca's COVID vaccine, just temporarily, pending on clarifications on further investigations because of this news report. This is, of course, to ensure the utmost safety of its use in Thailand. So I repeat the keyword, utmost safety, for people residing in Thailand, Thais and foreign nationals alike who are qualified to be inoculated in Thailand in due course. But of course, this is temporary. It's just until we investigate and receive more information, the global trend and the information received from news medias around the world, and the reaction, the reports from our various Thai embassies around the world as well on the effectiveness of various vaccines. So just to be 100% sure, but it would in no way affect our vaccination and inoculation plan for at least half of the population of our country. And for emergency use, of course, the first 3 priority groups, and in no way that this would affect the inoculation plan that will come in due course. All of this, of course, to finally get rid of COVID within our country once and for all. So this is all I have for today. We'll see you again next Monday, because now we have the briefing during Monday, Wednesdays, and Fridays. So hope you have a very, very pleasant weekend ahead, and please stay safe. And I'll see you again on Monday. Thank you, and สวัสดีครับครับขอบพระคุณนะครับท่านณัฐภานุ นพคุณนะครับรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับและทั้งหมดคือการแถลงข่าวในช่วง 11:30 น.จากทางสบคนะครับแต่ว่า 14:00 น.ตรงวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยประเด็นข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้วัคซีนหลายคนคาดหวังหรือว่ามองไปข้างหน้าถึงเรื่องของการทำประกันภัยเอาไว้ว่าวัคซีนที่ฉีดไปกรณีที่เกิดความไม่ปลอดภัยจะมีใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาช่วยดูแลเยียวยาหรือเข้ามาช่วยเหลือนะครับวันนี้ช่วงบ่ายนะครับเราจะมาพูดคุยกับทางคปภ.เกี่ยวกับความชัดเจนเรื่องของประกันภัยการแพ้วัคซีนโควิด -19 แล้วก็มาตรการในการดูแลผู้ประกันภัยเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับใครสนใจอย่าลืมกลับมาพบกัน 14:00 น.นะครับบ่าย 2 โมงตรงนะครับและทั้งหมดคือการแถลงข่าวจากสบคในช่วงเช้าวันนี้ครับผมสุพนันท์ ฤทธิ์ มนตรีลาไปก่อนครับสวัสดีครับคนแต่ละคนก็มีเขาเรียกว่า